ole Zate-a kan ti mai Saza kami phuarhlawm chungchang kha tuntuma chuan toitein kan ngai thladon ni Kiddy Vanchhawng in a ji ngai thlanghal mai la an sei jungjung la October ni sompali sang ni somni pakhat Mizoram khovel mi te makti le ngai hlut puzo nun siama korte thoveng Saza enkol seilen chu nimin lama khan phuarhlawma motora phurni in athalaka dara nung chahum hallama mithanem ngai tiril ru po an le ni in asweni Zate hi puzo nun a hian a huan monga a sen laya a charani a charla hian a enkol dampo hu phur khopa sen alani nge ni apui hi mi in kapemo an hliama an tilum an okemoni ringa chutiang khopa alana wang chuan forest department lamin achar na hmuna dale tura thuan ron puin a khongaya a thlama en kol chhota ram hnoya a ompui ta ni chu kan thir thewin youtube pa te le phone whatsapp le facebook vela te internet social media vela te po mo hatinga te kan lo mu to anga kan mu chu to kan ringa a thalak te po chuan a video hi kan ei melo wangin a pic an phuarhlawm lai thalak hi kan da rungot a mai ro chu kan sevek thawang chu chuan soisom zel la he Saza hi tuna chuanin patuai lian that zot takani to a patuai pon to lo o pachal ani lek to zo ani chu Facebook le YouTube lama kan hmu thinangin Zate hian mishing hlauna nei lova khochunga po tlang nel takin khotual mi ang china khosave a mishing po nel emani hetila hianin chunglama kan daran tang hian atira kan suilan tang khan hian nimin lama khan Zate hi forest department lamin phuarhlawmin motora an phurnia suenia mamita kan thian pa korte VCP le midang biak na atanga asoidanin Zate hi ain tipa ve to le ain tipa anti a khanin apuiting diktak angani ve to ni chu puiting chi thla thei turang khan ain ti kol ve deu to on chu oran tepo kan se ran lampang chik le ngai ne deu chung kan se me thea tlem lai deu tang khanin mishing han sik deu ata han norvel de kha ching chhautra nei sia te phe chu angam le jula tin hei abo ve ata thin ni ome van doi thlak takin tun kar tir lam khan korte thoveng tlangwal puya anti chu among tambora apir lau maya tuna hen jun pola jung thathi ala jung thalei theilo hial ni nan soya amero chu hi chu chiang ga selawa ma se engpolo ni se awan doina ani ato awan doi pal wang ani maya engtin nge avatia ava fiama akutin akutava thoa engtin nge avati ti ero haju kan se chu melawa atiang pok anti chung lawa ma se mishing khatiang taka atin da du khan chuanin ama hi akol ve sim nge mishing in antina ti kharil ru at polo ani ti kha kan soitel me du chuan soizel la hetia mishing tana la le hnaksaka la le hnawksak ani thei chho da ani chho thei da ra chanta ka chuanin thil poizok a thlen main ada sun da nemo ati dan tha zo ngai tu ani se ti in khotlang khoi tu te chuan forest so tu te hna po an thlen to nge ya ain kol selian tu pu zo nu na po hianin arem tilausan lo ni in kan thu dan na chu na soya amero chu kamute mo atia hanti mu thil masak nim hlu mangchi ani lo chun lang mai thei ani kha aring lo thu kha soi bokani chuan hetiang boruak ani so mek la hian tunkar mishing me aliam ta ka chuanin forest lama report te siam in anni hian an thei angin ma an ron la ngala nimin khan Zate hi korte thoveng lama anjuk mana phuarhlawmin motorin an phurta hetia phuarhlawma motora an phurani ta ka hian apu zong hian aleinatin alalet lea in lama enkol le turin ala le ri ni in kan thu don na chon soini chon thubel toite sei belenga Mizoram hianin wildlife
expert scientist te po kan nei ve a hetiang aram sa da son emo nat na le hliam emo an nei wanga en kol an ngai ani a akal phung le ati dan kan hrelo pal alo ni po in hetianga phuarhlawma lir thea pa ngaya phuarhlawma lir thei pa ngaya vok phur mol top lo deuh hian mithiam te ron a hmalak ni thei sela a thawme ti ngai dan kha pu Kiddy Vanchhawng hianin aron soya ki poka ngai dan a chuanin ka tia ka ril ru alo tamai mai chu ran ka ti khanin duat takin an en kola an tina in an ngai sa po ni lawa cho an pe lawin ele in tur tla champo ani chuang lawa in lama ti khan an thlung betin an kol ngor lawa huan lama te en kola tun na ya ti khan kho chunga ron tlalu tani maya huan lama om phei chun an hnawksak tur po ka hrelowa tin ram hnoi om khanin I lo min an lo ka mai te po han cha ka nga chu wang chuan hetianga a thalaka kan hmu anga hetiang han da deuh top ang hi chu an leinat om vele ling jok ani nin chu baga ran hi chu forest lam hian engting e dan an siam fel dan taki mihring lam hianin phalna nei lo hian kan khoi thei lo man le oti te hi ka siat dan hi a chiang lo nge mani adik lo nge nge mani a then te hian chuanin a kan khoi thei ten te thenin kan khoi thei lo forest in phalna nei lo chuan tiang rang chi te kha aum ta amai ro chu kan en kola kalo ngai dan ve chuan adik le dil ka ngai dan he adik le dik lo po hre chung lo ka ngai dan mi chu ngai dan mol mang ve tak ani chuan mangai tak ka kan en kola kan duat chuan ele in tur kan pek that chuan in lama kan en koli apoina ka sewak lo ni midang an chian te bula omna tur an nei lo an nei ani chuanin thu san ani ha tiang jinga han om tin en kol ngai ngol en kol ngai ngoi mihring te ngai en kol ve the ni lawa I hliam an tura kan soita kan khan hliam an tur emo hliam na deuh hle kan tura en kol thei le ko tiang kan en kol don te ani po in en soi ang khanin chiu mutna ka mut masak phota ka tianga phur son don pon ka tianga ti a ro deuh hle ka a ro deuh topa ka tianga ran han song bol vel kha chu a hmu po a thlir tu tan po hmu anom lo ka tia in ngai ve dan enge comment lama te iron soinga an soi vak don jo soi tur chu atam mai amai ro chu ya tlang pui kha ti khanin karon tilang ve joi ni chuan ale peka achan chin thar deuh lek te om ta le karon ngai tu zel don ron abjel kan tum don dia thlir tu te in zawai ni man nu mutui mang tha vek ule